Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Isagot mi kada kayo ti pakasaritaan, adaw iti surat, nga impatulod ti pagayam, nagpailingad iti nagan nga Emil, nga iti agdama, kat adda ijay Canada. Ngamsakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Kablaaw, iti pamilyak, da Mario Macanas, Marian Isabel Cristel, and Marveline from Evelyn Macanas. Shout out kada Lovely Rose, Diamond Painting with Pearl, Rodolfo Giad, Marimar, Rose Ann Confieso, Norma Ancheta, ken Kanung Pango. Kadagiti anak ko, kan advance happy birthday kan ni anak ko nga ag-birthday inton February 28, ditay Skyview Virac Itogon Benguet from Marilu Udlos. Shout out iti Asuncion family, especially to Tatay Carmelito and Nanay Ofelia, Baby Queens, Yan Chovic, ni Manong Christian iti Calling Centro Cabatuan Isabela, ken Manang Lilia iti United Arab Emirates from Jeremy iti Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Dagitay cheesemaker dito'y Kowloon City Park, Hong Kong from Mirna Fernandez iti Hong Kong. Shout out kada Adela Vergara ken Sniper 29. Di family Alvaro di Taquirino Isabela, ni Mrs. ko ken anak mi ni Jercel Alvaro di Tarojas Isabela from Jaguar Isabela. The Charo Esteban Taguba family, ni Emmy Gakal ken ni lakay ko Goldwyn Guaves ken amin akaarupak from Zinel Limos.
Tibatag kan de Los Santos family dita San Antonio Minit Etiague Isabela from Loren de Los Santos. Shout out kan ni Sheng Tabalan, Maribel Tayawa, Florenda Kimpaoy, Salis Mix Vlog kan Ann Valdez. Timegano family ni inang ko kan ading ko Maricel from Marites Lin. Tibulislis family from Aidan Jules. Borje Padawang Flores family dita sa Bangan Alamino City Pangasinan. Happy 3rd month kani baby Zaina Shivia from Monmon Padawang. Tikatalian family di Tabaan Aritaw Nueva Vizcaya from Jenalyn Tablatin. Da Teresita Dukusin iti Hong Kong, Jemerson Carino, Ramsey Seguancia. Baroga kan Mangulad family di Taigig from Jen iti Hong Kong. Shout out pa kada Noel Valdez di Taiwan, Katribo, Castañeda Floresma, Cheryl Bartolome. Indong kan Fontanilla family from Maricel Indong iti Aurora Quezon, Nueva Vizcaya. Shout out pa kani Merly Pido kan amin dito'y Moscow, Russia. Kan amin at taga-Umingan, lalo dita Barrio Esperanza from Maribel Pascual. Happy birthday kani father-in-law ni Freddy Bumanglag iti Barangay San Jose, San Mariano, Isabela from Hazel Bumanglag iti Kingdom of Saudi Arabia. Kastamat ang makabkablaawan da Sandra Oyad kan Emma Cardenas. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Pagayam nga Emil. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Emil. Iti agdama addaak dito'y Canada. Kat maragsakanak amang ibaga nga iti mabiit, maala kon dito'y ti pamilyak. Natagaptan lang amin gapu iti agdama a pandemya. Iti kinagtutubok manang, jak maliwayan apulos ti agdengeg kadagiti Iloco a drama. Taiso at talagan ti liwliwami, kabayatan ti kaadami iti talon. Drama fanatics mat ngamin dagiti dadakkel ko. Naawi sakmet amang ibinglay iti padas ko, tamamati ak apakaagsawan daytoy iti nabalitukan nga adal. Kat no bilang mapili ang maidrama manang, da kayo lakuman ti makaamu amang yurnos, ta medyo nakiro ti panangisurat ko. Kumusta ti dagabi suksukayan nyo, Emil? Nasayaat mo, senyora. Kinapudno na. Naisalansanan iti kamarin nyo dagiti bingay iti panagaapit. Nasayaat no kasta. Kat, dagiti kasamak. Kumusta damat? May dadauluan ka di ida nasayaat ni Bestre nga amam. Wen, senyora. Tanod da parikot da may papaniti panangidaulo ni tatang. Nakadanon ko makada kayon. Ahuan gayam. Agluas kami kanileyo iti syudad inton Sabado. Siguraduam nga awan tinapatagapagnam, taimanehwan na kami. Awan parikot iti dayta, senyora. Nasaya at nga rod no kasta. No, adarum so aparikot may papan kadagiti trabaho yo. Ipakaamuyo adagos kanyak. Nalawag ka di. Matungpal, senyora. Pinanawan na ko ni senyora. Ay, talaga nakaamak ti makisarsarita ken kuana. Gapoy ti kinaistrikto na. Sa bagay, basta umno ti amin ngar aramidan dagiti trabahador na, awan mo ti panggapuan na makaunget. Iso arumbang lang anatanang ti amin nagaraw ko, nang runa no kasarsaritak ni senyora. Medyo maditirik na ti amam, anak ko. Iso sikaban laang ti mga sikaso ka dagiti kasamak nga idadauluan ti amam. Awan parikot iti dayta nanang.
Anya kami tinapasamak ka ni tata ngaya. Ay na, anak ko, amo mo tandya, ma'am. Natangkan ti ulo na. Imbagak lang arudan kan kwa na saan nga agpa-arbes, ngam di nakipangpangag. Nanang, Naarbisan ngamin idi kalman iji bangkag. Iso aday jay, maden tirik nana. kasta ka di? Wan anak ko, ipilit na pa'y nga ron ti rumwar itay. Tapang panunutan na dagiti kasamak iji bangkag. Ang kung akasaanan a rumwar, agina nalaangan. Wala nanang, tamangan no kumaro pa'y tirikrik na rin na impilit na tinapan ni Jibangkag. Isumot ti kunak, anak ko. Alang arod nanang, siya kung timapan mangkita kadagiti kasamak iji bangkag. Nanang, kumusta ang tirik na ni tatang? Ay, mayatan anak ko. Saanan akas itay agsapa nga dagurigor na. Nasayat nga ron no kasta. Pag inanain nyo pa ilangin ton bigat tapag isunto no Sabado. Ha? Nay, apay no Sabado, anak ko. Binilin na kami ni Senyora ngay manihwak ida ka ni Ma'am Leia inton Sabado. Agluas da ka no. Ay, kasta aya. Sige, taibagak iti amam nga agin anapay laang inton bigat. Wen nanang, tani. Narigat no ipilit ng timapan iji bangkag. Amangan no mabignat. Nakarkaron to na parikot. Wen nga road, Emil. Nalangarudan anak ko. Agin anakam utentan ay rabiin. Narigat no mapuyatan ka. Taamangan no si kamot ti agsakit. Ma'am Leia, naikarga ako ni Tilugan dagiti gargarit yo. Rumbang lang Alangan mo tasyak pa lang ti mangikarga. Ma'am? Siniguradom ka di anak kondisyon tilugan? Amo mo't nga adayo ti syudad apapanan tayo. Di ka agdanag, ma'am. Kas ka ni tatang ko, sigsigurado ka nakakondisyon Tilugan sakbay nga ibiyahik. Nasaysayatan di sigurado. Narigat no maaksidente tayo. Saan kayong agdanag, Ma'am Leia? Naanadak nga agmaneho. Iso nga awan nga ron ti rumba nga pagdanagan nyo. Ada supsuplada ni Leia nga anak ti amo mi, manang Emmy. Ti inana, na istrikto, ngamjak pa'y napuutan nga adda ti kinaunget na kada kami at trabahador na. Sa bagay, sipod pa'y ubing kami, sigudan asabali ti ugali ni Leia. Naturay, kan adda ugali na ama nagtagibasit. No pa'y kasta, saan nakmatkit di apaspasakitan, gaputa amok ti pagluglugarak, no da kamin ti agkuykuyog. Iti day di apanagluas mi iti syudad, binilin nak ni Senyora amang kuyog paylaang kanileya nga agliwliwa, kabayatan ti panakisarita na, iti kasinarak na, ijay syudad. Anyamutan. Itay tapay lang apag na dito'y mall. Papananta ka dia talaga, Emil. Ha? Ma'am,
Ket no si kamot tinag ko na dito itang nagpasyal. Ha? Kayat mo asawan? Siyak pa'y taking baso no apay nga data dito eh. Ha? Agpanunot kamot ano sa dino ti mabalin a papanan a mabalin a pagliwliwaan. Sana kastoy nga agpag na pagnataratan dito eh. Ay, makabanog. No, kayat mo, ma'am. Mapanta pa ag merienda iti dayta a fast food chain. Tapno makainan na ka. Nasaysaya at pa eh. Mabisinak matan. Bakit? Kaano nga agsubli na email? Ay, tiam mo kat agsublida mutla ang italakay. Apay aya. Kaklangamin. Ang mga no di na maanusan ti ugali ni Ma'am Leia. Ha? Nay, apay aya. Nasingpot-mot ni Ma'am Leia ah. Ay na, sana na ikat ti ugali na akilat-latan asomro ti soron na no kwa. Katamkag nga mga ano saan na maawatan ni Emil nga anak ta day taabanag. Ay, kabisadok ti anak ta bestray. Mamati akadi natutupan ni Ma'am Leia. Tamo na nga anak ni Senyorita Dayjay. Sapay la kumaa. Ay, basta di mo latan panunutan ni Emil. Mamati ak nga awan ti saan anasaya at amapasamak iti panagbiyahe da. Kun, mamati akmet, akabailan na paspasurutan ti kunam anaalas nga ugali ni Ma'am Leia. Senyora, medyo nawatiwat pa iti biyahe tayo. Iturog yung latan. Kitaan nyo ni Ma'am Leia, nakaturugan. Ay na Emil, saan ka na iruam amaturog iti biyahe? May mayat matlang no nakariingak, tapno na kasarsaritang bayat ti panagmanehom. Senyora, Kumusta mo ti panagkuyog yung ni Leia, kabayatan ti meeting ko itay? nasayat mo't senyora. Awan ti parikot. Damo nga agkuyog kayo iti anak ko iti biyahe. Tapasaray ni Bestre nga amam ti mangimaneho kada kami. Senyora, Saan nakakadi a pinakitaan iti saan anasaya at ni Leia? ha? Senyora, Ada saan anasaya at nga ugali ti anak ko ket? Nang runa no masikuranen. Apay anagisam ka, Emil. awan senyora. Adala na lagip ko. May papan ka ni Leia? Ha? Saan senyora? Saan na may papan ka ni Ma'am Leia tinalagip ko? Basta numayop-yop kayo senyora, iritop yulatan. Di kayag danag. Tay karik anatalgad tayo ang makaawid. Ay, nukas ta nga road, pudno timbag ati amam. Nga adda ti saan anasaya at nga ugali ni Ma'am Leia no maburyong. Wan nanang. Ang awan ang yaman na kanyak. Tama awatak ni Ma'am Leia. Ay, uuna yan. Na-istrikto nga agpaiso ti inana. Ngamjak pulos na puutan nga adda pinakitaan na itima di kada tayo at trabahador na. Kastamot ti paliw ko nanang. Ang awan mo't kidita yaman na kanyak tikas ti ajar ni Ma'am Leia. Kabayatan ti panangkuyog ko kuana. Emil, anak ko. Kan may isa. Jack mabali na gurahan ni Ma'am Leia, nanang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, anak ko? Basta nanang. Jack to mabali na gurahan ni Ma'am Leia. Saan to, Apolos?
Sigo din nga ada pa naggustok ka ni Ma'am Leia, manang Emmy. Ngam mabainak la amang iparipirip, gaputa isuda ket ngarod ti amo mi. Kinapudno na, iti daydi apanang imaneho kadakwada nga aginaanapan iti syudad, na ikanak iti gundaway amang iyasideg iti riknak ken ni Ma'am Leia. Jakman amo, ta imbes kuma amang riknaak, no kasjay asumro ti madi nga ugali ni Ma'am Leia, saan? Takas lakit din awan anyaman na kanyak. Impagarup ko at ipanangkuyog ko kankwana idi, kabayatan ti kaadda ti kasinarak ni senyora, kat pangrugyanan tinapimpintas alinnangan mi, ngem nagbidutak gayam. Anya di ko nam, Emil? Amang ano kaya't mo tagpasyar ko nak, ma'am. Mabalin ka kuyugen. Nagpuskol mo ti rupam? Ha? Asino ka kumay di pa nagkunam? Apay, agpada taaya iti kasasaad iti biyag tapno sumuro takket din kan ka nga agpasyar? Ma'am? Amok matkat. Marikriknak nga da pa naggustom kanyak. Ngam agbain ka kumamot Trabahador milaeng ti pamilyam. No saan aga po iti paspasweldo mi kada kayo? Amangan no saan kayon nga agbyag? Ha? Iso mabalin ka di, Emil? Pilyam mamot ti kurso na daam? Mangkita ka iti gustuam, akapadpadam iti kasasaad iti biyag. Nagsakit gayam, nanang. Diyak laing pagaro pakastoy ka sa ti mariknak. Gapo ko ni Ma'am Leia. Emil, anak ko. Awan mo ti dake sa rantak ken kuana. Napudno ti marikriknak. Ngam ape adinak man la inikkan mo ti gundaway ko. Ay, anak ko. Amangan mo't no saan ada kayo tinaitani para ititunggal maisa. Iso akas jay. Maaklon ko mo't na bilang, nanang. Ngam ti pakasairan unay ti riknak. Kat ti jar na anak isarita kanyak. Diyak laing pagarup apabainan nak iti kasta unay. Anak ko. Nalaus ti pan nakapabain ko, nanang. Panagriknak. Awanin ti rupak nga iparang ko kuana. Nay, apay kumangay akas tatiriknam. Katawan mo ti dakas nga inaramid mo. Basta mabain ako nagpakita kan kuana, nanang. Iso akasayatan. No ituloy ko lang ang tinabayagan na panggap kong agabrod. Anak. Kasta lang ang taramidak, nanang. Barang no makalipatak. Kumusta batid ni Emil ije abroad? Nasaya at mahit, senyora.
Kan umadanin ti pa nagbakasyon na. Ay, Nay, apay nga nagsanay kayo itinaunag, senyora. maladingit anak ngamin para ka ni Leia nga anak ko. Apay, senyora. Saan ang mailibak ka na kayo tinagbanagan na? Nakiayan-ayat iti paadami nga da kabailan na itibiyag. Gamay niya tinapasamak. Kalpasan anasikugan. Pinanawandan. Senyora. No ni Emil ko mga anak mo tinakiayan-ayatan na. Mamati ak anapintas ko matibiyag na ita. Iso nga ingkadeng ko idi, ani Emil laengen ti mangimaneho kada kami, tunggal agluas kami iji syudad. Tabarang kunak no agin na si dagdag iti riknada, tanag kaubingan damet. Ngam, anyan, tasaan anatungpal ti panggap ko. Senyora. No pa'y kasta, maragsa ka nakpara ka ni Emil Bestre. Talaga nasingpet kan nagagat di anak mo. Nagasat ka, anaadaan iti anak akas kan kuana. Ay na, Emil anak, maragsakan ako na itasimbangpet kan. Agiaman ak tadakan, anak ko. Maragsakan akmat ang makakita kada kayo, nanang. Tatang. Emil, anak ko. Ay na, nagdakilan ti nagbaliwam. Nagmayat ti pamagim. Kaslasaan ka na pan nagtrabaho ijay abroad. Da kayo kit di mo, tatang. Anya ko mga tinapan ko inaramid iji abroad no saan ka nagtrabaho. Ay, wan gayam, tatang. Nanang, kuyo gandak ko ma. Takayat ko na mapanulyon ti kaayan-ayat ko. Ay, kayat mo asawan. Mga asawa ka na, anak ko. Wan, nanang. Kabayatan namin ti kaadak iji abroad. Namamok ni Pamela iti internet. Naadaan kami iti long distance relationship. Kat napagnumuan mi nga iti panagawid ko, agkalay sa kamin. Isa ako yung gandak ko maamapan mangulikan ko ana. Tapno makasarita yung dagiti dadakkel na. Ay, no siyakla maisa. Awan parikot, anak ko. Ay, oray siyak Kay kayat ko pa'y kit anak ko. Tapno maadaan kami imutin iti apo ko. Agyaman ak no kasta, tatang, nanang. Agyaman ak unay. Nagbanag a positibo ti panangulimi ni Pamela a kaayan-ayat ko, manang Emmy. Kat nagkalaysa kami, agingga anaadaan kami iti maysa nga anak. Kalpasan na, nagabrodak manen, kat dito'y mat Canada tinapanak. Ado tinadamdamag ko maipapan kan ni Leia, kat aklunak anaasyanak kan kuana. Gamaan niya nga rod. Talaga siguro akas jay tinaitani agasat na. Kas itinakunakon manang, umadanin tiyo umay ditoy ti pamilyak, ngam natagaptan laeng gapo iti pandemya.
Imbinglay ko ti pakasaritaak, takayat ko ti makaipaay iti inspirasyon kadagiti padak anang rugi iti rigat. Asaan da kumaamapukawan iti namnama, no diket agsalukag da, tamamati ak atunggal maysa, kat addagundaway na amakaaon iti rigat, no lakit di taagbalinda anagagat, ken mapagtalkan. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Emil. Pagayam nga Emil, agyaman ak unay ken ka, iti panangibinglay mo iti padas mo. Husto ka pagayam ko. Napnuan inspirasyon ti padas mo. Kat sapay lakuma, tatuladen da kadagiti nakangeg iti pakasaritaam, tapno magunodan tumet tinaragsak, ken narangpaya a panagbiag. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biag. Dintun mapunas dito'y lagi